Dak ingkoi sose raki amar penpen inut abangphu kachingnang. Me rihing kachethor anam akele kilitpik ajok Umpanai arat atum jasemet kamatha kesung nang. Jorhat JB College atum pen Ram Terang Model Village along thengpi aklim ke-e asai kedeng. Chinthong Ronghang Higher Secondary School near Denarong Town under Nomati constituency with science, commerce and arts streams. Facilities provided in schools are smart TV facilities in every classroom, CCTV system in every single classroom. For more details, contact 7002592771, Headmaster of Chinthong Ronghang Higher Secondary School, Dhaneswar Teron. Kardom, pini prime time along pen neli Sami Mirina Hansepi, pini abirta angton pen chethan namsinang. Pedap adap porphai throksi ra chitim apor malom, Borpathar Police Station angkang Krakhajan along Borpathar OC lapen Bokajan SDPO atum pen chelangsi joijoi pen birta kelong ateng pen Borpathar naka checking gate along keton kelang asai dengponsi ihum Dimapur anatthu pen kevangbom a-line a-truck along pen ongdung araki ahormu mate ganja puthot kenep thulong. Bangso ganja kadokave packet phlikep ra throk an longponlo lapen quintals phli ra tokbor throksikep ra throksi an do. Hithi along ador lake lakh ingkoi anbak doji pusi raikom saikhi atum pen nangpachinidun. Lapen bangso asai along kachingnang chek agari registration number lake NL01A0146 pusi pangthekpon. Bangso along Ramchandra Yadav arta ningkan phokep ra throk asarbura amen Hori Singh Uttar Pradesh lapen non Guwahati Beltola alongsi dobom pusi nangpachinidun. Kenep-pon chek araki ahormu non amat Borpathar raikom saikhi atumsi cheparidengpon. আজি ৰাতিপুৱা 7:30মান বজাত আমি এটা ইনফৰমেশ্যন পালোঁ যে এখন ট্ৰাকত ডিমাপুৰৰ পৰা গাঞ্জা লৈ আহিছে বুলি। খবৰ পাই SDPO মহোদয় বোকাজান আৰু CRPF assistant commandant অভি সিং ছাৰ আৰু আমাৰ ষ্টাফসহ আমি ট্ৰাকখন আমি নাকা চেকিঙত আমি কৰায়ত্ব কৰোঁ আৰু ট্ৰাকখন আমি চাৰ্চ কৰি কেবিনৰ ওপৰৰ পৰা, কেবিন হুডৰ পৰা আমি প্ৰায় 46 পেকেট গাঞ্জা উদ্ধাৰ কৰোঁ। সৰ্বমুঠ কেজি হৈছে 477 কেজি, মানে 4 কুইণ্টেল 77 কেজি। আৰু গাঞ্জাখিনি বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব? গাঞ্জাখিনি বজাৰ মূল্য প্ৰায় 20 লাখ। 20 লাখ। আৰু এই আটক কৰা ব্যক্তিজনৰ নাম? তেখেতৰ নাম ৰামচন্দ্ৰ যাদৱ। তেওঁ ক'ৰ? তেখেতৰ ঘৰ UP. UP. Bokajan pen Anand Terang lapen Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam APDCL Sub Division angkang Umpanai APDCL Sub Station arlo me rihing kachethor anam akele kilit parpik ajok hadak arat atum kamatha kesung nang lapen kaphere kathiri kasonsi do. Kedamtang ni krepho aphrang pen inut regular bill kipiver abangphu Sanderson Longphoi consumer ID 15901003098 abangphu amen along lakh isi ra suri ingkoi ra pho sose me kachethor anam kelerok pen kamatha kesung asonsi dolo. Labangso bill ke ni krepho aphi bill to date pen lapu-an kelerok ke manghu haklo pusi pherangke atum kahumri dam ahut chethandunlo. এতিয়া মই এতিয়া কি বুলি ক'ম, এতিয়া যোৱা মাহত 22 তাৰিখত 340 টকা বিল উঠিছিলে। এইটো বিলটো মই লগে লগে মই অনলাইনত মই মাৰি দিছোঁ। মাৰাৰ পিছত এতিয়া 15 দিনো হোৱা নাই, 15 দিন হোৱাৰ আগতে মোৰ মানে কি ক'ম, মোবাইলত নাম্বাৰত মেছেজ আহিছে যে 1,25,000 ওপৰত বিল হৈছে বোলে কৈছে। সেইকাৰণে মোৰতো আচৰিত লাগিছে। আপুনি প্ৰতি মাহে দি থাকে নেকি বিলটো? মইতো মাহে মাহে দি থাকোঁ, মই নিজে অনলাইনত বিল মাৰি থাকোঁ। হয়। আপুনি কি কি চলায়? মোৰ ফ্ৰিজ এটা আছে আৰু মটৰ এটা আছে আৰু লাইট তিনিটা চাৰিটা আছে আৰু মোবাইল চাৰ্জ কৰোঁ। হয়। প্ৰতি La-an chot akali, penang an atum aphan ke National Lok Adalat pen mate District Legal Services Authority pen kelo akido ta che-ot krai atum penang an dolo. Non apor rat kesung apor ahut komatlo kachingki kachethandunpo. Bill kepangrum aputhak keduk keplang mate BPL atum penpen isivet abill kechokche pusi rat atum jasemet lamthe chepaklangpon. Athe keboidet atum ke sika 100 anta kelong sungkrung. Non amat labangso bill aputhak Diphu GM asai hem pen kopi asailo kedengpo lapen Karbi Anglong Autonomous Council kechari atum pen chenglok Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen Power Minister atum kopisi kachingvaiji ma pusi kesung kephodet arat atum tovar cholangponlo. Non labangso current bill aputhak court pen nangkele pu abangke nelitum arju ke arjulonglo lapen ilong longni ta thekdamlonglo. Lasi lapuson nangkele ke nelitum manghuhaklo lapen ke isi kaphere meme alamlo. Atheke non labangso nangkele-i abangke kopi aphan ma lapen koson ma pu abangke nelitum manghuhaklo. Kedamtang December achiklo labangso bill nangke kitu un-e atum aphan ingthanlo, don 78 do lapuson do. Lasi hala kangthan pen an sitame lapusonsi ingthandet aphi ba latum disconnect det aphi tame a bill abang nangbatbom lapusonsi netum theklonglo. Chiklo jon nang ko-an ko-ansi kele? Kisuman adim ke 500 lapuson lelo, kisuman adim ke prekjam prekjam lapuson a-amount nanglelo. Lasi lapuson ke justice kali pusi nelitum ke rong pen kachinidam. Lasi rong aso aphan lapu-an abangke kachinek abangke chokchedetji. Lasi ahisap ateng pensi klem nangji government atum ta lapen higher authority aphanta chiningrilo lapuson abangke bill abangke correct a-bill nangle nangji. Lapusonsi nelitum abangke rong ahin pen nelitum kachiningri mate nelitum latum aphan kapachini kangtung. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Ram Terang Model Village Chotiana arong along pini Jakhongpo niphai 15 arni Jorhat JB College along thanbang mate professors atum pen patirpi ponsi Silonijan Range Forester staff, Chokihola Beat Account staff atum chelangpet pen thengpi aklim ke-e asai kedeng pon. Ram Terang arong mate Model Village Chotiana along kedo arong lake isi government pen kikimpi ahem lapen arong lo. Laso arong asor ke hako ko penta Koilamati ingnam ajo mate Forest Reserve under alongsi kithirkluk arong chokimlo. Bonta Elephant Corridor pu pen ajok Central Forest Department pen hemrit kimpisi Model Village Chotiana along ansi padodamlo. Lasi hadak kedo atum aphan mathasi Jorhat along isi nongnam kachethang klong JB College Eco Club Staff Coordinator Doctor Liza, Doctor Sili lapen alangli ri sangho atum lapen Silonijan Forest Range Staff Home Guard lapen Bogijan Forest Beat Account Staff atum pen chelang rapet pen thengpi aklim ke-e lapen seke kipi asai ta padopon. Pini nelitum laso program ke-en pon abangke ilitum chinilo labangso ilitum environment ke kaiketa isi keheno nathu dambomlo. Ima putangte deforestation lapen apot ilitum global warming la kadokave issue theklonglo. Laso pen apotsi nelitum JB College pen pini Forest Department Silonijan Range Office along klembang akehai Pranab Teron alangli nelitum aphan nangcherapdun lapen alangtum staff nangchetong pini nelitum labangso program ladak Ram Terang arong pilo ho, Sotihona adung along. Laso arong abangke aphrang ke Elephant Corridor pu pen amatsi non ke government atum pen agreement ajoksi laso adim along isi safe place pusonsi vanlo, bonta laso arong along kedo atum ke forest along pisi kelong ma lasi kaiketa kadepend. Lasi laso arong along jongsi thengpi ke-e awareness atum aphan pipe pulo tangte latum ke thengpi kepi nangkok setame e-e pulo tangte ladak pen ke alangtum klem thek setame forest lapen ke environment aphan thangta keme klem thekthedet pu pen nelitum mathasi pini nelitum JB College Eco Club Unit pen nelitum vang-iklo. Hala nelitum a-team hoi pen vangsi laso program rong atum aphan chingki chethanlo lapen ke thengpi ke-e pen kopi ale lapen ke thengpi elo pulo tangte kosonsi rong keme la aparta kosonsi environment aphan amo aphi long term isi positive impact kedoji ma la kadokave nelitum la rong atum pen chingki chethan pon longlo. Seke kipi along kethan pon ke thengpi pavir-et pulote global warming heihui aphai nangbat bomsi kedo kethakji aphan lapen hako ko pen ko-ansi lang kelong nangji ma ke longledetpo lapen asontin ason ta nangjum bompo. Lapen keso heihui ta nangbatdetpo, lasi thengpi erong pilote rong kep ethu nangji pusi seke along than pon. Awareness kethan tekang mane lasonlo, la global warming ido ke laso ne pulo thengpi pi-et laso erong pilo pulote rong ni rong thom enangpo pu lahei than tekanglo, rong so than tekanglo, rong pusa chinilo. Lasi itum dak nelitum along thengpi arong ke, laso thengpi arong ke nelitum aphan avar khai nangsi do, mo osomar aphan athe kecholong lapen athe bi kecholong ya sakara kena boi. Lasi alangtum aphan chorolo, cheraplo, rong si kan vitamin itum cheton nangsi. Chokihola pen Sonjit Kro, Karbi Anglong Live. Bokajan Police Station angkang Nijorapar National Highway 39 atovar akung along kedamtang Jakhong niphai 14 arni ihum LP a-truck ahiring tangrak pen kachingkoi. Kedamtang Jakhong niphai 14 arni kangsam porphai 4 apor malom Bokajan Railway Station along pen ihum LP a-truck registration number NL01 G 8675 cement karthang pon pen Khatkhati anatthu kedam bom ahut Nijorapar National Highway 39 atovar arleng karlu pen adu kekek along chepharlephit. Adung arai kedo arat atum kethekdun long pen kethan ateng ke truck abang cement karthang akile ketanpik ajoksi adu kekek along chepharlephitlo. Sita kopai keme kachingkoi ahut monit apran thangthelang. Anparta adunghet kulat heihui do sita thangthelang pusi birta longpon. Halapu Bokajan raikom saikhi atum adiman palidunsi keringven hang pen kangthurji aphan saideng ponlo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini Prime Time abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.